Акшамлар хайыр бүгін Хрым ишгалінің 732 күні. Эфирде заман сонки хаберлерінен таныш етмеге азырмыз. Террористик фаалиятында қабатланған ве Хизбут Тахрир фирқасында иштирак етмесі için яқаланған 4 Қырым татарының апрелдің 8-іне қадар апысты қалдырдылар. Олардың арасында Энвер Бекиров, Вадим Сирук, Муслим Алиев ве Эмир Усин Куку болына. Февральның 11-сінде олардың ведигер Қырым татарларының евлерінде тінтувлер кечірілді. 12 яқаланғанларından 8-ні еберділер. Яқаланғанларының эпысы фаал гражданлар сырасында еді. Эмир Усин озының яқалануындан evvel уху хорудюлықнен оғрашайды. O insan ақларының бозулықларını қайт етеді. Украина Хавсызлық қызметі Азов Крым гражданлық корпусының yolbaşçысы Станислав Красновны Русия разведкасы или ишбірлік мөнәсебетлерінде шеклей. Қатырлатамыз немін ООС қыз арқадашынен берабер патлав алетлері сақланылған ер янында яқаланды. Хавсызлық қызметі оларны патлав алетлерінің қанунсыз шекелінде сақлануында қабатлады. Азовда есе олардың қабатына инанмайлар. Азов Қырым гражданлық корпусының yolbaşçысы Станислав Красновны гече Борисполь трассасында яқарлық ноқтасы янында яқаладылар. Украина телекесізі қызметінің малюматына көре Красновны 40 кило патлайчы алетнен туттылар. Станислав Красновны адвокат ве Оксана Шелесін ана бабасы СИЗОға тек бүгін кіріп олдылар. Шокований побаченим. На Станіславу нема живого місця. Весь в синцях побитий, всі ноги, вся голова. Тобто все відбувалося, власне, вчора на Бориспільській трасі біля автозаправки «Сакар», де невідомі особи без розпізнавальних знаків з автоматичною зброєю. Його спочатку затримали, потім зв'язали руки, ноги, очі скотчем, затягнули в ліс і біля 6 годин катували, вимагаючи від нього визнати, що він неподалік заховав зброю. Після цього його цими ж людьми було доставлено в приміщення Служби безпеки України на вулиці Володимирській. При цьому з ним була його дівчина. Вони йшли в магазин, просто налетіли на них тупо, побили зразу, потім затягли в якусь посадку, ну і в посадці вже, ну так як побачили, що вона дівчинка, то дівчинку вже так тільки пару раз ногою по голові. А Стаса били дуже сильно. Просто, ну так як дочка розказала, з обличчя зробили місиво. З носа бульки, з рота бульки, все тече. Ну, це була жахлива картина, так як вона розказувала. СБУда азап izlerini yakalanған қаршылық көстергенінен анлаталар. Телекесізі қызметінің аппарат yolbaşçысы Александр Ткачук айтқанына көре Краснов қачмаға істеді. Оның сөзлеріне көре Станислав ве Оксана счастливо кой янында патлав алеті сақланған трассада яқыладылар. Анда 42 кило патлав алеті, 5 граната ве 10 детонатор таптылар. Цей схрон був облаштований на трасі Одеса-Київ у Ставищенському районі Київської області. Станислав Красновны ве оның қыз досыны патлав алетлері қанунсыз сақланғанында қабатлайлар. Амма бұ Азовға СБУ тарафындан сонки идея дегіл. Оны Русияде баш разведка силялы құветлері идаресінен ишбірлік тұтқанында қабатлы көрелер. Ткачукның айтқанына көре Краснов оларнен та 2014 сенесінден берле чалыша ве Азов батальонын бүтін жедвеліні берді. Херсон вилетінде Қырым меморий сынарында активистлерден біріні өлдірмеге азырлана екен. Краснов безпосередньо передав російській стороні списки полку Азов. А також у період з 10 по 13 лютого перебував останній раз у Республіці Білорусь, де зустрічався зі своїм російським куратором. Азовда есе СБУ қабатына инанмалар. Қырымлы Станиславда ейі намы олғаныны білдірейлер. О Майдан ве Қырым блокадасының иштиракчысы. Оның бөлігі үші қағларыны ғайрыдан тіклемеге бермеді. Они сейчас клеят всем сотрудничество. Ну а что они будут говорить? Что мы просто так своровали, избивали парня, никому не говорили. То есть вот, ну,
исходя из каких-то там геополитических своих интересов, либо продажных. Конечно, он будет говорить, что он там, я не удивлюсь, если всплывет, что он, я не знаю, там какие-то видео не самые порядочные, чтобы как-то, чтобы его люди перестали поддерживать. Адвокатның есе өз версиясы бар. Взагалі ця справа пов'язана із намаганням спецслужб України розгромити вщент добровольчий батальйон ОУН. І ця справа напряму пов'язана із справою Миколи Коханівського, якого в п'ятницю, власне, теж арештували, тобто обрали запобіжний захід в вигляді домашнього арешту. Егер де яқаланғаны пей беруіне бошатсалар, Азов екілері пара топла бережегіне шандралар. Яран Киевнің Шевченко район махкемесінде bu işi бақылажақ, анда Станиславны Виаксананы апсте тұтмақмы, яда азат етмек кібі қарарны қабыл етечеклер. Роман Свердонов, Ильдар Тарахташ, Заман, АТР. Кырымның Женевінде арабалар янмаға девам еті. МЧС янгынларының себеплеріні açıqlап оламай. Белі ки январының башында Ялта регионында ондан зияды араба янған еді. Полиция о вақыт 3 кішіні яқалады. Яқаланғанларының бірі 21 яшлы Мойдин Альвапов, оны янгынларының тешкелятчысы Киби Саялар. Ишғалжелер қабатлы оларақ көрген инсанларының яқаланғанына бақмадан арабаларының янмасы девам еті. Кырымда ишық сондырувлері текрар башланды, нетижеде ярымадада ишықсыз бір хат шер ве көйлер қалды. Кырым Русия мемориеті білдіргенлеріне көре сондырувлер энергокопырның 3-ші ағы ішке түшірілгені себебінден юз бере. Ахмезжетте соқақлар ярықлатуы сондырылды. Ахярда трамвай әрекетлері сынырланды. Мектеплерде дәрслеріні қысқарттылар. Ахярда есе соқақларының ярықлатуы ве троллейбус әрекеті сынырланды. Ахмезжетте 3 кундақ балаға ордуға желпнамелеріні туттырдылар. Россия славный сыны адлы тедбір Русияның ватан қорывына бағышланылды. Ве Қырымның чешіт жерлерінде кечті. Оның черчевесінде Ахмезжетте 3 кундақ балаға доғма шәдетнамелерінен берабер ордуға желпнамелеріні тантаналы шекелде тағдым еттілер. Желпнамелерге көре ордуға балалар 2032 сенесі январның 24-інде чақырылажақлар. Кырым меморий сынырында 3 фальджины яқаладылар. Кырымда фалет костерген Украина медени меркездің азаларыны Русия куветлері тарафындан Чонгар кырыш ноқтасында яқаладылар. Бұл ақында Кырым оқу хорыжысы Ольга Скрипник білдірді. Фалетчілер Киевден Ахмезжетке қайта еді. Яқалануының себеплері белгісіз қала. Фальджилернен бақ йоқ. Ишғал етілген Кырымның Русия куветлер мойсеселері бұл вақияны ізатламайлар. Що їх затримали на російському кордоні і повели на допити допити проводять працівники ФСБ. Їх було 3, ми знаємо, що 2 з них з Симферополя, з ними також була ще Ірина Данілович, вона з Феодосії. Вони всі мають відношення до Українського культурного центру. Вони поверталися з Києва, ми не знаємо, що саме надійшло на працівників ФСБ, з якого приводу вони вирішили, тому що підстав для затримання та проведення допиту вони не надали. Взагалі це така практика, вона дуже часто застосовується на російському кордоні, коли людей забирають на допит, щоб дізнатися про якусь інформацію з материкової України. Найдовше тримали Михайло, більше всього до нього було питання дівчат майже там через півгодини, а потім через годину відпустили 2 дівчат і ще затримали Михайло. Зараз нам відомо, що всіх 3 відпустили і вони приїхали до Криму і повертаються зараз додому. Кырым юреклерімізді Кырым bu Украина. Böyle beyannamelеріні Херсон вилаятының Геническ район сыныржылары ишғал етілген Кырымдан чыққан ве анда кірген yolcılarga дархата. Böylelikten олар Кырымлыларға дестігіні көстеріп, Кырым ілі азат етілежегіні білдірмектелер. Багато хто в Криму вважає, що Україна про них забула. Ми не забули, ми пам'ятаємо, що Крим – це Україна, і ми вирішили підготувати матеріали, листівки, ми їх роздаємо, щоб нагадати, що Збройні сили рано чи пізно повернуть Крим в Україну. Кырым
işgaline karşı aksiyalar Türkiye'de ötkürüldü. Aktivistler Ankara'daki Rusya elçiliği ve İstanbul'daki Rusya konsuluğu yanında toplaştılar. Aksiyalarını Türkiye'nin Kırım Tatar dernekleri teşkil etti. Toplaşkanlar Rusya'dan Kırım'ı terk etmeyi talep ettiler. Avrupa'nın çoğu memleketlerinde de Kırım işgaline karşı aksiyalar geçirildi. En büyük numayışlarından biri Portugalya'da ötkürüldü. Lissabon sokaklarına yüzlerce Ukraynalılar milli ve Kırım Tatar bayraklarıyla çıktılar. Aksiya vasıtasının Portugalya hakimiyeti ve vatandaşlarına Ukrayna'ya Rusya tarafından olan agresiyanı bildirmeye tırıştılar. Yürüyüş devamında Cemala'nın 1944 yılı yankıladı. Kırımlı sporçusu Dünya Kubogunda bedi gimnastika boyunca 2 altın aldı. Kırım'dan Ukrayna gimnastkası Anna Rizadinova Finlandiya'dan 2 altın medalge nail oldu. Finalda Rizadinova muhaliflik programmasının çıkışta bulunup 5 medal kazandı. Kyllä on kovassa kunnossa Rizadinova jo näin alkukaudesta. Edessä on tietysti pitkä matka vielä tuonne, kun mennään kohti elokuun kisoja. Samalla kun saadaan tämä viimeinen kilpailusuoritus päätökseen, niin voi kyllä todeta, että nämä Espoon maailmankilpailun. Ja mihin yltää Rizadinova tänään nauhasuorituksellaan? Kyllä, ykköseksi menee. Huikeaa sarjaa tekee ukrainalainen tänään näissä välinekohtaisissa finaaleissa. Onnittelut myös Irina Blokhinalle. Kiev'de Kırımski Dom Medeni evi açıldı. Kırım işgal etilgen son meclis vekilleri merkezini açmağa planlaştırdılar. Ama tek 2 yıl geçken son onu amelge geçirip oldular. Teşkilatçılar eminler aynı bu binada medeni tedbirler geçirip Kırım'ı işgalden kurtarılmasına öz isyeni koşacaklar. Binanın açılığı çerçevesinde Kırım'ın manzarası yarım adanın işgaline bağışlanған sergi açıldı. Divarlarda Kırım manzaraları, odalarda ise Kara Deniz'in şubultası ve Kırım Tatar milli muzikası yankıray. Kiev'de Kırım evi merkezi açıldı. Açılış içtimai ağlarda yerleştirilgen Kırım işgalinin foto resimlerden başlandı. Российские БТРы, которые едут, которые встречались на тот момент, да, это та военная техника, которую перекидывала Российская Федерация через Керченский пролив, через Керченскую паромную переправу. Это митинги в поддержку, которые проходили на территории не только Украины, но вот, например, митинг в Нью-Йорке. Трагические события в том числе есть. Это смерть Ишата Аметова. Здесь собраны посты, которые были опубликованы в паблике «Крымсос» в течение всего времени аннексии Крыма, активной фазы аннексии. Bu Apiste adlı installasyası. Merkezde Putin öz hizmetçilerinin beraber bulunan. Divarda foto resimler, masada tuşonka, tabanda ise kartop. Muhaleftin hayesine göre aynı böyle takdir yaramada işgaline münasebetleri olğan istilaçlarını bekley. Bu odada Kara Deniz'in şubultasını dinlemege mümkün.
Проектор не передаст все ощущения, которые ты испытываешь перед огромным морем, тем более в таком неспокойном состоянии. Но, в принципе, тут интерьер сделан очень хорошо, и я стараюсь как-то максимально уйти в воспоминания свои. Я уже писал эти пейзажи, понимая, что этой акцией я пытаюсь вернуть Крым. Вернуть его, может быть, ментально, не саму территорию, но доказать, что это Украина, что это единая страна и что никому не позволено взять и отнимать у людей родину. Qrim evi merkezini teşkil etme gayesi Qrim işgalinden son peyda oldu. Qrimga barıp olamagan insanlar aynımında görüşebilirler. Тут, окрім мистецького центру, буде і центр опору, інтелектуального опору, культурного опору, політичного опору. Ми підтримуємо всі зусилля кримських татар, кримсько-татарського народу. І як уряд, і як громадяни, і як українці, і як друзі кримсько-татарського народу, який має дуже тяжку, але величну долю, тому що це народ, який чинить опір. Ми створимо такий відкритий культурний простір, в якому всі бажаючі, неважливо вони з Криму чи з Заходу України, Сходу, центру, з Києва, в якому вони зможуть реалізувати себе як творчих людей, як активістів, громадських діячів і таким чином внести свій вклад в розвиток і кримської культури. И они будут способствовать сохранению культурного наследия, в первую очередь коренного народа Крыма, и, наверное, внесут свой определенный вклад для оккупации Крыма. Это будет прибежищем для всех, кто здесь вынужден был покинуть Крым, и для тех, кто хочет что-то сделать для освобождения Крыма от оккупации. Eğer bir odanı Qrim dağlarının adlarıyla adlandırıldı. Qrim evi merkezinin binasında Yaramadı'dan köçken kütlevi matbuat vasıtaları ve cemaat teşkilatları yerleşecek. Elvina Sidullayeva, İslam Pinka, Zaman, ATR. Bu noktada programmаны yekünleyimiz. Sizge iyi akşamlar dileyimiz. Sağlık kalınız.